Þegar Pétur Einarsson, lögfræðingur og fyrrum flugmálastjóri, greindist með krabbamein á lokastigi, fór hann strax að undirbúa ferðalag sitt yfir á annað tilverustig sem hann trúði að tæki við. Hann lagði mikla áherslu á það að skilja sáttur við vini og ættingja og undirbúa þau eins vel og hann gæti. Ég hitti Pétur stuttu áður en hann kvaddi og hér og eftir fer samtal okkar. Langa bara að við byrjum þegar þú fékkst greininguna að þú væri með hvítblæði. Hvað er langt síðan að það var? Ég er í rauninni greindur núna 18. mars, það er ekki lengra síðan. Og ég er greindur með sjaldgæfasta krabbamein sem til er, atypical chronic leukemia, sem er í rauninni ekki hvítblæði. Þetta er galli í stofnfrumum í mergnum. Það fer að virka vitlaust og ég er svo heppinn að læknar mínir hafa skipt þetta alveg út í botn þar sem þeir vita og fléttan í dæminu að átta sig á því að þú gefur þessi líf, hvað gerist þá, og gefur þessi líf, hvað gerist þá og það gerist hjá mér að ég fæ fyrst krabbameinslíf, Hydro eitthvað, voðalega langt og merkilegt nafn sem eitthvað lífsvörðu fyrirtæki hefur búið til. Og það deyfir að mestu verki sem ég var farin að fá í fæturna. Og verkinni stafa því að það er svo mikill ofvöxtur í hvítu blóðkornunum að það er rosalegur þrýstingur inn í leggjum og það er ægilegur sársauki sem fylgir þessu. Og ég fór í mergpröfu á stjórnborða fyrst hjá henni Signíu. Hvað meður við á stjórnborða? Já, hérna. Og hérna, það gekk alveg ljómandi mann. En ég var rosalega viðkvæmur samt seinna í þessari meðmann átti allir snert hana. Svo fer ég aftur í mergprúðu og það er þó bakborðsmein og svona á hupnum hérna. Og það var hryllilegt. Það var nú læknir, ég held að sé í læknanámi, og hann segir við mig, megi ekki þessi kandidatar vera hérna inni. Ég hélt hann og fjórar eða fimm þarna, læra þessu. Og hann bara hamast í mér af miklu afli í svona cirka hálftíma og ég heyri hann segja rosaleg, er sterkir í beinu. Og ég heyri sjálfan mig segja, heyrðu vinur, lærðið þú hjá doktor Mengele? Og þegar hann var sko alveg gjössan að drepa mig, þá sagði hann, sko, nú skaltu bara gæta þeim, því að þegar þú ert búin að þessu, þá tek ég mér próf á þér. Nema hvað það hringir hann í yfirlækninni sem kom á harðarlaupum og byrjaði að bora aftur í sama gatið og ég heyrði hann segja að ég er nú komin sentimenti neðar og ég sagði, passaði þið að fara ekki út maður. En þetta var rosalega kvalir og í framhald af þessu fékk ég þvílíka djöfusins vítis kvalir í vinstri fót að það er ólýsanlegt. Ég var alltaf að haldið yfir helvítið snagli en ég var bara fann að skæla. Svo bara bjargaði kona mín, Svanfríður, með hérna aðstoð heimilisumönnun, held ég heiti, yndislegar konur sem að því standa, og björgunarsveitin er Móla í brjáluðu veðri. Óli kom hér hlaupandi niður, já, hvað, þetta er fram og tilbaka erum 500 metrar. Stóðinn á gólfi, allur, sko, klaka, brynja, eldröður í framan með þetta gapapenti. Og þegar ég fékk það, það er bara svo nýr maður. Og ég er sem þannig verkjastiltur í dag, ég finn ekkert til. Ef ég tek lífið rétt, en ég er rosalega máttlaus. Og mér fer rakandi í minni og dómgreind, ég finn það. En ég er í þeirri stöðu núna, sko, að blóðflögurnar hjá mér, þær er framleiðis lítið af þeim. Og ef maður fer víst niður fyrir 5, að þá verða bara sjálfkrafa blæðingar í líkamann. Þetta er annað, það getur verið inn í maganum sem að þrýstir á önnur líffæri. Það getur verið inn í heilanum sem veldur því að maður kafnar. Það getur þrýst á heilastöðina. Nú og blóðleysið veldur alveg rosalegu þróttleysið, það er eins og maður sé að fjara út. Ég hef margsins fengið einhverja einkennilega aðsvip og ég bara svo, jæja, goodbye. Nú og svo er það hvítu blóðkornin, það gerir það verkum að ónæmiskerfið mitt á að vera ónýtt.
Þannig að COVID-veiran, hún hefur sko gott fórnarlamb í mér. Það bara tekur hann ekki nema nokkra klukkutíma varast að slátra mér. En sem sagt, staðan er svo, ég held að ég sé ekki kvíðinn og óhræddur, ég finn ekkit annað, en ég veit ekkert hvernig ég bregst að því þegar stundin kemur. Það veit ég ekki. Sko, þegar maður hefur pælt í dauðanum í fjöldamörg ár og skrifað sko, heila bók um dauðan og velt þessu fram, fyrir sig fram og tilbaka, þá eru svona viðbröðin öðruvísi en við samfélagi mín, sko, við tölum saman og við föðmumst og við grétum. Það var háspenna og svo spennu fall. En við höfum reynt eins og við getum eftir síðan að ég er raunverulega greindur sem var núna í kringum 18. mars að tala mikið þetta og deyfa þennan sársauka sem að er í kringum dauðan þetta og þær breytingar sem verða á lífi hvers manns karls eða konu. Ég veit ekki hvað hún komið langt en það er svona grunnt á tilfinningarsprengjustundum. Og ég tala nú ekki sko áreitið sem er fyrir konu mína. Ég meina, ég hef bara ekki átta mig á þessu hvað maður gerir dagstaglega. Ég hef bara, samfíður mín, samfíður, samfríður, samfíður mín. Sko, þetta eru bara milljón hlutir. Eða það, já, þannig sko, þetta er dálta ríkjur. En svo bara sko leggst líka áritið að því hún er að svara símtölum og fyrirspurnum og hún sér lifi mín, hún tala við læknana, ég nenni því ekki vita því. Og ég því tæk ekki lifin, ég myndi ekki eftir því og samfélum ég sagði ekki undan. Og það er þessi hætta sko að maður bóstarlega brjóti sína nánustu bara í spað. Þegar þetta gerist í fyrra og þú færir þessar fréttir, hvað voru þær fyrir því raunverulegar, jafnvel þú hefði skrifa bók um dauðan, hvað var þetta að þú fyrst segir mig strax um dauðan, var þetta í þínum huga strax dauðadómur? Já, já, þetta var bara eitt vesinnið ennskilur í lífinu og ég hafnaði allir í meðferð, mér var boðin hún og mjög ítalega og hann Friðbjörn Sigurðsson, krabbameinslæknir, yfirlæknir þarna í Landspítalanum Reykjavík. Ég spurði hann margsinnis, hvað má ég búast við ef ég tek ekki lyfin? Og hann svaraði alltaf, þú átt við, hvað máttu búast við og tekur lyfin? Og þessi leikur gekk þrisvar, þá gafst ég upp. Og ég tók engin lyf og enga meðferð. Eina meðferðin sem ég fékk var Sundar, sonur minn í Indlandi, sem ég kalla. Hann var með einhvern bænahóp sem enn er í gangi. Og ég skal ekki segja hver úrslitinu þeim óskunum verða, en það er einhver sérstök vera sem að þröngur hópur býður til og vonar það besta. Það er ekki gerst enn svo í vitiðun. Hvernig svona tókst þú á við þetta? Það er að segja, í hvað styrk sóttir þú? Því að það er ár sem það gerðist. Í fullvissu sem ég hef. Hver er hún? Já, ég er alveg viss það hvað gerist þetta í þegar. Ég er algjörlega viss það er engin efi. Ekki nokkur. Og ég vorkenni því fólki sem þykist ekki trú á neitt eða sjá neitt því ég held að hljóta vera mikið lóti og ég veit það að margar rannsóknir hafa verið framkvæmdar á viðfæru fólks til dauðans og það er bara nánast hver einasti maður sem óttast dauðan, minnist óttast dauðan. En verndin er fólkinni því að vera fullvis og þá kem ég að því að þú voru að trúa þínu eigin ímyndunarafli. Það sem þú sérð í huganum, það verður þú að ákveða að svona verður þetta. Aldrei að blása á ímyndunaraflið eins og það sé einhver della. Þetta er þvert á móti. Þetta er bara boðskapur, þetta er inspirasjón eins og sagt er. Anda gift, þú færð þetta af einhver staðar úr frá þessari sterku, óskaplegu afli sem einhver staðar er og sem er kallað Guð. Ég hef valið til dæmis Jesús sem minn spámann og ég bara trúi því sem sagt er að kallinn hefði sagt eða hvort hann var kona, ég veit það ekki. Kannski var hann bara, þú veist, kynlaus eða eitthvað eins og við erum loksins að viðurkenna núna nokkur hluti mannkynsins er. En þetta er svona og með fullvissunni þá þarf ekki annað.
það bara þarf ekki. Fullvissa að þú segir, þú veist hvað tekur við, hvað já, tekur við? Já. Hvað er það sem tekur við? Ég fer bara heim aftur þannig sem ég kem og held áfram í sem sporin sem ég var í. Ég kem frá veröld þar sem að ekkert sem þar fyrirfinnst étur annað. Það lifir alltaf orku og það ekki líkomnuð veröld. Það er einkennileg veröld þar sem að við verðum skiptast á ljósblossum og litum og það til dæmis engin tónlist skilur af því að það ekkert efni, tónlist alltaf til við það að berja á efni, en það tónlist. Og við sjáum þótt við sjáum ekki að það ekkert myrkur til dæmis, við skynjum ekkert myrkur, en það mismunandi litir og það má svolítið líka þessu við norðurljós til að ímynda sér pínulítið hvert ég að fara aftur. Og þetta þroskastig sem ég fer aftur á. Ég kom hingað í sérstökum erindagjörðum og fer að þeim loknum, vonandi hef ég lokið erindinu. Og svo held ég bara áfram inn í þróun sem endar með því að ég bara hverfin í alheiminn. Í dag er ég ekkert. Og ég held áfram þangað til hún algjörlega ekki út. Hvernig ertu svona viss um þetta? Hvernig ertu svona viss um þetta? Hvernig kemur þetta allt til þín í þessu lífi? Ég veit þetta, alltaf veit þetta. Mm. Ég sita sem barn og bara veit þetta núna. Já, því hvernig kemur þetta til manns? Já, það er bara þannig að það sem að fólk kallar ímyndunarafl. Ég trúi fastlega á það, menn halda ímyndunarafl sér della, en þó er það vitað að það verður ekkert til að mannavöldum í þessum heimi nema gegnum ímyndunaraflið. Það er bara, ímyndun er hérna móðir athafna haft eftir, hérna, honum þóttina, hvað hann heitir, sko minnið er að klikka, þess að þú heyrir. Mm. En þessi bók sem hún skrifar, hvenær skrifaðir hana og af hverju skrifaðir hana á sínum tíma bókina um dauðan? Það vegna sem mamma mín, hún barðist við sjúkdóma, ég vil segja 30 ár, en svo hún var rúmlíkjandi í 20 ár. Og það voru bara alveg óskaplega kvalir og óskaplega tími. Og hennar sjúkdómi stórskemmdi þrjár fjölskyldur, mína og systur mínar og bróður mín. En þau stóðu fastar í fæturnar heldur en ég og þetta var hryllilegur tími að fara til móður sinnar og hún biður hjálp og vill ekki deyja og þá er mörg skiptin sem að fór bara grátandi út. Hún hringdi að nóttuna eða hvenær sem var og maður ætti að hlaupa til hennar. Og ég lofaði mömmu því mamma ég skal skrifa bók um dauðan, þannig að sko, það sé þá til eitthvað sem að kannski getur hjálpað einhverjum. Þar að auki, þetta er spiritual biography, þetta er andleg ævisaga og þar að auki er ég að skrifa hvers vegna ég er hérna og hvað ég er að gera hérna. Segðu og þetta mér. Er margþætt. Hvað er það? Hvers vegna komstu? Ég kom til að sækja, skal ég segja, samstæðu mína, veru sem að einhvern veginn er hluti af mér. Og ég bað leyfi að fá að koma hingað og finna þessa veru. Það tók mig rúm 50 ár. Svo fann ég hana og ég er búinn að vera saman þessi veru og ég í núna 22 ár. Það er ekki verið umbrotalaust, en eftir ég veiktist og var mýkri í skapinu, þá hefur þetta verið hreinasta paradís og bara Eden. Og það er eitt sem til þess gerist við svona veikindi eins og ég með að geðshræringar verða miklu mýkri. Það verður meira þakklæti, það verður meiri virðingu, það dómharka, hún svona mestu liti hverfur og til dæmis það ef maður hefur einhvern veginn verið illa við einhvern og svona sem alveg grundvallar heimska, að það bara hverfur. Og þannig að ég fæ sterka hvöt til þess að sko, sættast við þá sem ég held að sé ósáttir við mig. Mér er þengnið nauðsynlegt. Ég veit ekki af hverju, en það er bara það. Og
Og ég var nú svo heimskur að snúa raskatinn í minn besta vin fyrir 2 árum, kannski ekki ástæðalausu, en mikið lífans þó sko þótt mér gott hefur föðmöðust um daginn. Og svona nautn. Og það er ekkit í rauninni sko vont að vera svona veikur þegar maður er rétt verkjastiltur. Og það er eitt undrið í nútímanum hvernig er flétta sko lifin saman. Ég er á sterkum morfínlifjum og svo erum einhverju sem heitir gabapentín sem mennur grunni flogaveikislifin er mjög sterkt verkjalög. Þannig að ég er alveg syndandi dópaður sko alla daga og verður að vera meðvitaður það. Og verður að vera meðvitaður hugsun mína á aflýttunarhefni og dónganeyndi og svona. Og reyni það, fylgist vel með sjálfum mér. Hefur þetta ekki verið alltaf mikil æfing í að hemja kvíðan? Nei. Það var ekki verið engin það. Engin kvíður. Það er engin kvíð. Nei. Engin ótti. Nei. Ekki fyrir því sem kemur? Nei, alls ekki. Jesús Kristur, þetta frá þér, fyrir með þetta að vera. Nei. En... Ég má ekki segja þetta, en ég ætla samt að segja þetta. Mér hlakkar svolítið til. Já, þú hlakkar til. Já. Hvers helst að komast aftur heim? Já, það er heimþrá. Já, það er rétt. En skilnaðurinn, viðskilnaðurinn við þína nánustu? Hvernig? Óðalega bara. Mér nú eiginlega sama sko skilnaður við börn mín. Af því að þau eru alltaf komin á legg og þau eru að lifa sínu lífi, sko, eru svona sjálfstæðar fjölskyldur. En hins vegar kona mín sem að, jæja, kemur nú sko, nú klökkran undir þetta, það nægir hins vegar. Já. En þú hefur, þetta er svo stuttur tími, þetta er bara 4 vikur í raun og veru síðan að... Já, mér finnst þetta 7 mörg ár. Já. Gasal úr hræði. En þú hefur nýtt tíman með mjög sérstökum hætti. Þú meinar hérna hópinn dagbók krabbameinssjúklings? Ég til dæmis dagbók krabbameinssjúklings. Þú tókst einhverju ákvörðun um að leyfa fleirum að fylgjast með þér. Af hverju gerðurðu það? Já, það var nú svolítið sko. Ég verð að skýra út fyrir konu mínu á hverjum degi, hvernig mér líði og svona og svo var börnin að hringja og ættingir að hringja og ég var bara að bugast af öllu þessari vinnu. Svo ég hugsaði að það væri nú sniðugt að stofna bara lokaðan hóp fyrir fjölskylduna. Svo fyrir ég hugsa, það er svo skrítið með krabba mín, það er eins og margir sé að fela þetta. Og þeim þykir skömm að ég fór krabba mín. Já, ég veit ekkert hvað þetta er. Og ég hugsaði, kannski verður það bara einhvern til góðs að fá að lesa mína opinskáu sögu og kannski verði mér til góðs þessi fólk skrifar. Og það er svo sannarlega verið alveg leiftrandi tilskrif. Og ég vil bara segja núna að þó maður lendi í þessu þá er dauðin óhjákvæmilegur. Og það er afar mikilvægt að vera rétt verkjastildur og mikið óskaplega vorkenni í forferum okkar sem lendi svona engin líf. Jesús Kristur í hæstu aðeins. Þú hefur verið að skrifa þig, finnst þér þú verið svona einhvern veginn að klára síðasta kaflan í bókinni þinni með þessu? Já, alveg harfitt. En svona þessi tilfinning, finnst þú hún hafa magnast að fara sáttur? Já. Hverju skiptir það fyrir okkur öll? Já, mér finnst það vera óskaplega mikið svörð. Ég átti eins og minn tengdaföður sem þetta afskaplega væntum Björn Einarsson tæknifræðing og hans mottó var aldrei að ganga ósáttur til söngur. Og við skulum kalla þessa stund mína að ég sé að ganga til söngur. Og ég vil ekki vera ósáttur við nokkurn mann. Og ef að þetta fer einhvern tímann í loftið og einhver telur sig eiga eitthvað ógert við mig, þá bara gjöra svo vel það núna. Núna bara byggðist í afsökunar og látið ykkur líða vel bara. En munið að það eru 3 hliðar okkar í máli. Það er mín hlið og það er þín hlið og það er sannleikurinn. Hver hann er oft hulinn. Hvað hefur verið erfiðast, finnst þér? Í þessu? Já. Það er það komist ekki upp stigana sjaldan á nótt. Það er djöfulegt. Og það voru rosalega spastískar hreyfingar út á Spáni
og það var það að maður var svo slappur, maður fór í göngutúra, Svanfríður fór aðeins frá, hún fór til London og eitthvað annað. Eða ég held alltaf að hún hafi farið sko voðalega oft og mikið, þetta var ekki langt. En ég var einn til þess að ganga út á götu og ég var svo slappur, ég gat þetta gengið. Ég tók þegar fólk horfði á mig, það var ekki haldið að verið döða drukkin. Mm. En það var bara ekki það. Mm. Og svo það að, sko ég þekki ekki minn líkama lengur, hann bregst allt orðið sér við, heldur hún hefur gert alla ævi. Ég hef mér að ímynda það, Spáni, ég fekk nú Spanish Tummy sem kallað er, Maggi var alveg að gera á mig, skeita á mig út á götum og ég veist ekki hvernig ég átti að komast heim bara. Ég var nú því meður ekki brúnum buxum, það er nú hentað vel. Og það er alls konar vesen svona. Mm. Ég að vísu ef þetta er við með að sofa undan fyrir 30 ár og sef svona klukkutími einu og ráfa síðan um. En núna eftir ég komin á svo verkjalíf, það er bara helviti góð, bara sofna nokkuð vel og líður vel og fyrst þegar að ég var að taka þessi verkjalíf sko og þú virkuð ekki hérna að þú verðist bakbóls með einu, að þá var mér gefið meira morfínu og það var bóstulega nauðgað á mig einhver helvís morfíndælu. Og ég hef bara ekki lifað annað eins að það voru bara ofsjónir og rugl og þvílíkir anskotan straumar og bull og ég er bara þannig maður, mér kemur ekki greina að ganga með eitthvað, það er ekki satt bara tangandi út á mig. Og það þurfti bara töluvert afl hjá mér að fá læknana og konu minni til að taka þetta helvít af mér. Og verkjast þetta mér frekar með, þú veist, með hérna, sko, pillunum. Mm-hmm. Og svo er hitt sem að verður bara að gera svo að tala um. Að hægðir til búks og kviðar þar í algjört anskotans rugl. Mm. Það er ýmist sko harlífið að drulla skilur. Mm. Og það er bara stórkostleg vandræði og að pissa að vera kannski mál og standa það í lengri tíma að sitja og það dreitlar eitthvað og kemur ekkert og bara með alls konar tryggs að skrúa frá vatninu og ég veit ekki hvað og hvað og setja höndin í heitt vatn og svona. En það bara virkar, það er bara þannig. En svo er ég rosalega heppin, sko, ég er með engil á heimilinu. Ég meina konu mína sem hugsar mig eins og þessi unga barn. Mm-hmm. Og mér var nú reyndar í byrjun, mér þótti nú nóg og var að segja við hann að þetta er ekki svona, ekki svona, ekki þetta. Svo talaði við Þorbjörgu systirinnar og Þorbjörg, ég sagði þetta, ég bara, ég er ekki út á hennar. Þá sagði Þorbjörg, leiði henni þetta því þetta er svo mikið slett fyrir hana. Mm-hmm. Og síðan hef ég nú verið eins og maður og bara þigg hjálp og þakka fyrir. Mm-hmm. Er ekki það þiggjast fyrir að óskaplega matsjó, sko. En förum einmitt af því að þú hefur mikla heimspeki og hefur skrifað mikið og pælt mikið gegnum tíðina. Hver er tilgangurinn með þessu lífi? Það er að skilja meira jarðlífið. Það er að skilja hugtök, eins og til dæmis ást, þú spyrði einhvern mann að því hvað er ást, karlega konu og manneskjan stendur bara á gati. Þetta er einfalt fyrir mér. Ást er þrá fyrir samruna í öllu efni. Ég sé þetta þannig. Og til dæmis hugtök eins og það, hvað er leikur? Hvað er vinna? Ég segi leikur er vinna án launa og vinna er leikur með launum. Og það er þetta sko, geta skilið hugtök og vita hvað maður er að segja. En hún er eitthvað að gefa vinkonu mín á Sauðárkróki. Hún sat einu sinni til svona besservisir messu, alveg andaktu bara og starði á mig. Og loksins þegar ég þagnaði þá sagði hann, en Pétur, segðu mér, hvað er þakklæti? Og það hefur tekið mér alveg ógnar tíma að reyna áttum á hvað þakklæti. Ég segi nú bara hér og nú að mér finnst djúpt þakklæti vera samruni við alheiminn. Líkaminn missir þyngd og vitundin þenst út og það er einhver óútskýranleg blíða sem að rennur inn í líkamann, líklega í hjartað. Hjartað sem er náttúrulega miðstöðin í okkur fyrir utan þriðja augað og hérna gland hérna fyrir innan, hérna. Njörgland. Já, já. Og svo náttúrulega stórmerkilega þessi sjálfvirka stöð hérna aftur í heilanum. Hvað kallar
gerir hún? Já, hún gerir það verkum við öndum. Við getum ekki kæft okkur sjálf, það þýðir ekkert fyrir mig að halda fyrir munninn og ætla að kæfa mig, ég geta ekki. Ég gerir það meðal annars. Og hún stjórna líka kannski miklu leti kynhvötinni og það nú eitt stórmerkilegt því að nú sagt það á netinu og það bara fræðilega haldið fram að margir kallmenn hugsa kynlíf á 10 sekúndu fresti. Þessar 10 sekúndur er hjá mér og gjössanlega horna, sko, það er bara, það fór bara með, sko, krabbameininu núna, já, ég held í mars, ég þorði nú ekki að spyrja konu mínu þessu, hvernig þetta hætt, en það sem sett maður bara átt að sjá því, það er eitt sem algjörlega deyr. Mm-hmm. Það er engin þörf eða hugsun. En hvað er það mikilvægt að maður fá að vita þetta allt saman? Skilur, þarf maður að vita hvernig líkamun bregst við þessu? Hverju hefði það breytt fyrir þig? Á sín tíma í mars, núna síðast, ef þú hefðu fengið alla þessar romsu hvað gerist í líkamanum? Já, ég meina, forvitin maður er það lifandi maður, sá sem er ekki forvitin, er stein dauður. Hann framkvæmir ekki neitt og veit ekki neitt og þroskast ekki neitt. Mm. Og það er eiginlega alveg sama hvað þið er, við eigum að tala á opinskátt málin. Nú er talað mjög opinskátt kynlíf og mér sé að mokkin er orðið hálfgett klamblað. Það er mjög erfitt að sko, hvar eru mörkin og svo er ekki talað krabbamein sem að það eru 16.500 og eitthvað Íslendingar lifandi með krabbamein. Mm-hmm. Þetta er samt í hverri fjölskyldu. Mm-hmm. Og hvernig á að lifa með þessu, hvernig á maður að taka á þessu, við hverju á maður að búa. Það fer enginn nema astni óundi búin upp í íslenskar óbyggðra vetri. Akkur á maður að fara óundibúin inn í krabbamein eða eitthvað þess aftur eða dauða. Mm-hmm. Maður á að fara undibúin. Hvernig er hægt að undibú okkur? Nú, svona eins og ég er að gera og svona eins og ég skrifa mig hér, já, ekki frá. Ég bara að skrifa það sem ég veit og ég skrifaði rauninni, ég sko, ég samtekki þessa bók, ég skrifaði hana. Hvernig, hver er munurinn? Það, ég get aldrei hægt mér að því ég er saman hana. Mm. Hver samt hana það? Ég veit ekki, þetta er bara eitthvað sem kemur. Sko, þegar ég segi ég veita ekki, þá var þessi skrýtna tilfinninga þegar þú ert farin að skilja ekkert og sko, án takmarkana. Þú ert farin að skilja það en getur ekki skýrt það út. Þú ert búin að sætta þig við einhvern veginn skrýtin skilning. Þá ferðu líka átt að því að það er eitthvað afl, ofsalega sterkt sem að stjórnar, eða ekki neitt stjórnar ekki heldur, er í beinum tengslum við vitundina, það sem kallaði vera. Og ég geri greinamun algjörun á líkamanum og verunni. Ég er veran líkamann í farartæki mitt. Og ég tala við líkamann og gert því fjöldamun gál. Og ég reyna að fá líkamann til að sættast við það sem er að gerast. Hann vill ekki dauðan. Það er algjörlega ljóst. Hann alveg togar í lífið til þess ítrasta. Hvernig finnurðu það? Hvernig finnurðu það mest? Já, við erum svo aðskildi, sko, ég og líkaminn, ég bara finn það, ég sko, í vitund minni þá er heimþrá og engin ótti og engin kvíði, en sko, sem sagt, ef ég segi við líkaminn, sko, nú er komið að þessu vinnur, nú verður þú aftur að mold og að moldu skaltu upprísa, eins og prestarnir messa, þá finn ég bara viðbröð hans, hann er ekki til í þessa göngu. Eða þessi, hvað hefur ég að segja, loka mark. Ég get nú ekki almenna skýrt þetta út, að því að gæðsæfingarnar sem að ætti að fylgja þessu er ekkit staðar. Nei, ég get ekki almenna skýrt þetta út. Nei. En þú talaðir að þetta væri mikið álag á konuna þína og já. En sko, er það ekki bara óumflýjanlegt þegar þú ert með makan við hliðin á þér í þessu? Jú, en því meira sem hún veit, því betur gengur henni held ég að höndla aðstæðunar. Ég held það. Því minna sem hún veit, því meiri hætta er á hreinni tilfinningarsprengingu. Og jafnvel bara það eins og það er þegar að fólk leggur sjálfsundir of mikið álag, þá er eins og gangi fyrir björg. Því að þetta er ekkit svona lína, heldur eftir svona og svo búmm.
Og það má vara sig á þessu, maður að vita það ef maður ofgerir vitund sinni sérstaklega, nei, ekki vitundinni, heldur heilan. Því að ég hef lent í því að liggja í mikilli djúpri depression á Reykjalandi fyrir fjöldamörgum árum í 6 mánuði og sko ég gat legið að bröndur og vitund mín fylgdist með bara öllu en líka minn, hann var í þvílíkri fílu, þú trúir því ekki sko, og heilin. Ég vildi ekki draga frá gluggum, ég svaraði ekki síma. Ég opnaði ekki sko dyr og ég vil bara liggja í bælinu, ég lá bara nánast í bælinu í nokkra mánuði þá til fóru Reykjavík og þeir ráku mig bara í sund og æfingar og allan anskotan. Og það var bara alveg dásamlegur tími, ég náði þreki aftur og fór beint á af Reykjalundi á tuskun á Goðafossi. Það er að segja, ég þvoði sko stýrishúsið á nóttunni og ræsti kallungana á mótnana og fór og tjekkaði á gámunum hitast í og þess áttar og svo sat ég við liðin á stýrimennum og komið út í loftið til þess að reyna aðtuga eða komið veg fyrir að hérna að skipið stýmdi nú á eitthvað. Hvað af þinni lífsreynslu finnst þér nýtast þér best í þessum aðstæðum sem þú ert núna í? Þegar það var slegið úr mér hægra augað, ekki einu sinni, heldur rauninni þrisvar. Sem pínlítið strákur þá var ég að skilmast við vin minn og hann stakk sínu sverði á kaf hérna í augað. Í annarskipti barði maður mig þannig í andlítið að það brotnaði augnbotnin og plassett í staðinn. Og í þriðaskipti sló maður með kristallglasi í augað á mér. Allt var þetta bara ógæfuverk og þetta ég meina, ég finn ekki neina reiði gagnvart þessum mönnum. En, og ég á vafalaust mína sök í þessum málum. En það skarst í sundur augað alveg gjörsamlega og ég missti allt í jafnvægi sem ég hefði haft. Ég gat hlaupið á steinum og fullri ferð í fjöru. Nú gat ég það ekki lengur og ég lá á spítala sko lengi og út af þessu margar aðgerðir og missti fótann í lífinu, var svo óheppin að brann ona mér skólast í 33 og missti allar eignir, allt saman. Og á tímabili var ég þannig kominn að ég var þá framkvæmdastjóri félags útgerða og Snorri Snorrason heitinn á Dalvík var formaður. Snorri drakk heilan kassa bjór á dag og allt í leið með það. Og hann sagði alltaf að þeir taka mig ekki vegna þess að það er sama líkt út úr sykursjúklingum eins og þeir sem það eru ekki áfengi. Ég dáði Snorra marga móta. Og ég var mikla bakverki á þessu tímabili í mjóbækinu. Fékk parkotin forte við því. Fékk serotonin við þunglindinu, fékk rópan held ég við svefni, mér minnir að heita það eitthvað svo liður. Og eitthvað af fleira sem var að geta alltaf þetta læknisaði. Og það er ekkit með það að ég náttúrulega drakk að það verður bara að sprengja í mínu lífi þar eins og ég hef mist vitið, þetta var 3 mánuða tímabil. Og lendi á því að högtin og vok og ég og Þórarinn Tyrfingsson voru mávar ára bil og ég spurði hann að því hvernig óskupunni gerist þetta og hann segir undir þessu rís engin líkami að éta svona lyfjakoktel og drekka hann í það til lengdar og vera að vinna á fullri ferð og bara verður eins og astni. Og ég var nokkuð lengi að ná jafnvægi eftir þessi óskup. Líklega 20 ár og ég er óendanlega þakkláttur S.A.A. og aðarhreyfingunni og ég er nú svo mikill rembingur í mér að ég er meiri sér að skrifa leiðbeiningar 12-spórin af því að tók mér rosalega tíma að skilja 12-spórin en þau eru náttúrulega grundvöllu bara allra heimspeki og eins góða manns Bono Pater Familias og maður auðvitað bæði konu og karl. Þetta tímabil sem að kannski má pakka saman í alltaf 20 ár
og bitnaði á mínu nánustu, sko. Og ég í rauninni hafði ákvæmlega takmarkaða stjórn á mínu líkama. Og ég var að gera það sem ég vildi ekki og gerði ekki það sem ég vildi. Það var eitthvað skringilegt afl sem stjórnaði mínu líkama. En vitund mín, hún vissi alveg af þessu. Og það er náttúrulega alveg frægt þegar að ég og við erum flutt til Kýpur og ég hringi í Jón Ormar Ormsson, spekulant á Sauðárkróki og segi við hann, hvað er að frétta? Þá var svona tögn í símann og svo stuna og hann sagði, ekkert síðan þú fórst, Pétur minn. Og það er nokkuð til í þínum. En svona, það væri nú hægt að tala við því í marga klukkutíma, en mér langar að þú farir aðeins að lokum yfir það fyrir mig. Hvað er það sem þú vilt að fólk minnist þín? Hvernig? Sem góðsmanns, greiðvíkin, góður, en svo til tarfur svona. Og hérna, já, ég vildi öllum vel, það verði að segja satt. En ég hafði rosaleg skap og mjög stuttur kveikiþráðurinn í mér. Og oft hefur fólk ekki skilið mig og ég á kannski ekki að segja þetta, en ég hefði nú samt að gera. Lengi verið fram eftir ævi, hafði ég þá tilfinningunni að ég væri fíbl. Ég væri heimskur, fólk skildi mig ekki og ég bara lendi í því margótt að bara fólk skildi ekkert hvað ég var að tala eða og fannst ég verið einhver skýjaglópur og allt þetta. Svo sendi hann Eiríkur Örn Arnarsson, doktor í klíniskri sálfræði, frændi minn, mig til sonar Gunnar Stahl, ég man aldrei hvað hann heiti strákur, hann ágætur. Hann tók mig tvo laugardaga í 3 tíma próf, hvern laugardaginn, einhver taugagreiningapróf og heilapróf og allt þetta. Og seinni laugardaginn hafði ég gleymt gleraugun og svo var nú alveg djöfulegt því að ég var hættur að sjá. Og svo hringir hann í mig og segir, já, þú veist nú hver niðurstaðan er, eða hvort ég fór til hans, ég man það ekki. Nei, ég veit ekkert um það sem ég hef aldrei fest á neinu, ég rauk í þennan skólan og hinnstólan og var að gera þetta og geta aldrei verið með eitt járn í eldinum, ég var alltaf að vera með járn í eldinum einhverstaðar og alltaf á fullri ferð. Það er einkenni, segir hann, á hverju segir ég, á afburðagreind, segir hann. Og ég hef alltaf með á því að það er rétt hjá mér með afburðagreind. En ég veit ekki hvort það er blessun eða bölvun. Það er ekki vissum. Því að það er mjög erfitt fyrir fólk með afburðagreind að umgangast annað fólk. Það er bara mjög erfitt. Hvað er erfiðast við það? Það er vegna þess að fólk með afburðagreind hugsar mikið, mikið hraðar heldur en annað fólk. Sér heildarmyndina eins og skot, en þetta er nú ekki nema, held ég, innan við 1% af mannkyni sem að svona er og þá er þetta nú með 99% sem að gera þetta öðruvísi og það getur orðið endalausir árekstrar. Ég fann hins vegar útleið úr þessu bara einhvern veginn óvænt. Það var þegar ég var flugmálastjóri, skildi mig ekki nokkuð maður. Þá keypti ég bara stóra töflu í fundarsalinn hjá okkur og teiknaði það sem ég var að segja. Þá skildu allir eins og skot. Svo leist að þannig vann ég síðan, sko, ég bara teiknaði upp, ég var ekki að skrifa einhverja langrákur og það þýtti ekki. Það var lausnin. Og það er nú náttúrulega staðrönd að flestir hafa mikið, eða langflestir hafa sko sjónminni en lítið heyrnarminni. Og þá kemur að skilningi bara, og það er sagt að heilin skanni 80 sinnum á sekundu. En ég geti vel trúið að í afburðagreindinni þá skannaði heilin 8000 sinnum á sekundu. Eða nú treykjur. En það er alveg gríðalegur munur á hugsanarhraða, alveg gríðalegur. Já, og arfleigð þín verður hver? Barni mín og barnabarn, Sindri mín og Tinna sem sumir kalla stjúpbörnin, ég fellst bara ekki á það, eftir að hafa verið nálægt hjá mér 22 ár. Það er mín arfleigð. Það er mín alveg svo hverfa minningarnar, það þýðir ekkert að spyrja kynslóðin í dag, hvað hétt langamma þín. Það var allavega veit hvað amma þess hétt. Svo ég veit ekkert um það, það er
enda mér ekkert umhugum að búa til einhvern minnisvarða mig. Það eru ekki, og ef einhverju minnisvarðar mig, þá er endurbygging á elsta hóteli landsins, Hótel Tindastóll á Sauðárkróki. Það er uppbyggingin hér á Selá sem ég kalla rannsóknarstofnun hugans vegna þess að hér stúdera ég alla sem koma og flesti stúdera mig líka. Og svo höfum við sitið hér og við höfum þessi heppin að þeir gesti sem hafa komið, það er mikið af náttúru unnendum, þetta er yndislegt fólk, þetta er fólk sem vill lifa í sátt við alheiminn og jörðina. Þannig að hér hafa oft farið fram mjög fróðlegar og skemmtilegar umræður og hér hafa verið menn allt frá einhverjum hámenntuðum doktorum, kennurum í háskóla, niður í sérsveitamenn í þýsku lögreglunni eða eitthvað skilur það. Það spektrumið er bara óendanlegt og hér hafa gerst hlutir eins og það kom ekki maður frá Kanada, einhver fuglafræðingur og fór að tala hvað hefur sé himbrim að það var hann að sérhafa sé himbrim. Þannig að ég fór í það hringi út um allar áttir hvar getum að fundi himbrimapar og það kemur ljós að það er himbrimapar á Hrísatjörnum við Dalvík og maðurinn er bara út á hlaði og hann kemur bara hlaupandi inn allt inn með öndin í hálsinum og segja kom. Þá var komið himbrimapar hér á Bæjarskýrið og ég þarf aldrei sést hvort ég fyrir niður síðan. Hver á að útskýra svona? Ekki ég. Þetta er endar tilviljun sem ég segja að heiti í rauninni tilviljans. Þetta var alveg augljóst að þeir komu himbrimapar tilviljans. Hvernig getur maður elt viljan sinn? Með því að rækta sjálfan sig og elska sjálfan sig umfram allt en ekki með hroka því að engin maður sem ekki er sterkur getur gefið neitt af sér. Sá sem ekki er sterkur í sjálfsvitundinni, hann sígur okkur öðrum. En sá sem er sterkur í sjálfsvitundinni og auðmjúkur áttar sig á því hann er ekki neitt, nákvæmlega ekki neitt. Þannig að hann horfa bara upp í himinni til áttaði á því eða á næsta fjall. Og þá kemur með því augmýtt og hroki að vera eins og hann er á haug einhverstaðar. Það er svo skrítið að það er stutt á milli hroka og feimni. Því að í feimninni þá er maður alltaf hræddur við hvað aðrir segja mann og hvað öðrum finnst yfirleitt mann, það er sami hrokan. Og svo er það móðgunargirni og langrækni sem er bóstæðlega bara geðsjúkdómur. Það er algjörlega ljóst og ég held að því miður skólakerfi treður í okkur einhverjum fullyrðingum. Og lítil börn, þegar þú spyr lítil börn, þegar það er búin á þeim þroska, kannski fjórar börn, hvað er þetta að hugsa? Barnið segir ekki neitt. Hvað sérðu í huga þér? Ekkert. Hvað lit sérðu? Myrkur. Síðan fyrir barnið í skóla og hann kannski er í skóla í bara 20-30 ár. Og það kemur ljós að búið að tróða svo mikið að visku í barnið að heilinn, hann bara gengur hring eftir hring eftir hring eftir hring eftir hring því að heilinn talar svo mikið í sjálfan sig. Og að rjúfa þennan fjandans vítahring getur bara verið gífurleg þjálfun og vinna. Og ég fann það 17. júní hérna bara út á túni og að ganga nýra fossjæra svona þrjú ár síðan. Þá bara alltaf mér fann ég það að ég gat meðvita slökkt á hugsunum mínum og geta það alveg núna. Hvernig gerir maður það? Bara ég segi hættur hugsunum það. En þú með 8000 eða 80.000 helglega? Þá er ég að skanna umhverfið og það er eins og í djúpri einbeitingu sem kallum við meditation. Þú skynjar allt umhverfið en ert ekki að hugsa neitt eða ef það hefnast vel En það er eitt sem að mér finnst aðdánavert og það er þú heldur alltaf í húmórinn. Ég veit það. Hvers verið er húmórinn? Já, guð er alveg döð fyndin. Ég er alveg klar á því. Húmórinn er hluta gleði en þá má vara sig á meinfýsni og það má vara sig á því að vera að gera gísa öðru fólki en að gera gísa sjálfum sér, það er bara allt í góðu lagi
Og það er það skrýtna með húmórinn að þú mátt aldrei segja sögu alveg eins frá tíma til tíma. Þú voru að breyta sögunni dálítið. Þannig til að sagan er bara einn hreitt skáldskapur og þú bara segir eina sögu núna og svo segir sömu söguna 20 seinna. Hún bara tölut að öðruvísi og leiðilegasta fólk í heimi er það sem segir nei, þú sagðir ekki svona síðan. Því það er ekki húmór. Heldur þetta viðtal okkar yrði öðruvísi ef ég tækja það upp á nýtt? Eða hvað er? Ef ég tæki það upp á nýtt þetta viðtal, er það öðruvísi? Já, það er alltaf öðruvísi. Allt önnur saga? Nei, það er sama sagan en sögðu öðruvísi. Nei, og það er auðvelt að segja sögu á sitthvort mát, en það fer, þetta bara fer eftir sjónarhorninu sem þú setur því. Og svo er það bráðskemmtilega að sko 10 menn sjá sama atburðin og svo eru þeir yfirheyrðir hver í sínu lagi og það bara kemur sitthvort sagan. Þetta nú erum við líka við vitni til dæmis, mörg vitni, það er bara fólk býr til sitt eigi leikrit. Og ég held að með húmórinn, það er það einkennilega, sko, það fólk sem er þannig heilabú, að það sér allt sem leikrit, það sér allt myndrænt og það finnur lykt meiri sig og heyri hljóð og það grenjar að hlátri þegar það sjálft er búið að sjá sín eigi mynd. Svo eru sumir sem bara því miður hafi ekki fengið þetta leikhús og bara góna á mann og skilja ekki nóg skapaðan hlut þegar að garga kannski 1000 manna sal, þá setur kannski einhver bara og horfum til loftið en talandi húmór, Jesús Kristur, þetta nýja lið sem þykist vera einhverju húmórista. Drottir minn dýri, þvílík djöfulsins bull og þetta er bara orðið þannig eins og þegar þú sérði einhvern sjónvarstátt og það er einhvern seguband sem spila klapp og svona, fólk bara hlæra hverju sem er. Og ég skal bara segja hvernig þetta er hér í Eyjafirði. Ef einhver fyrir á svið hér í Eyjafirði, þá klappa allir Eyjafirðingar fyrir honum. Það er alveg sama hvort þannig lélegur eða góður. Nákvæmlega. Er þetta aðrið sem fyrir sunnan? Já. Og þetta var alveg svona í öllum þorpum, sko. Kannski. Er ekki í stórborgum. Nei. Eitthvað sem að þú vilt segja mér að lokum? Bara amen. Og amen þýðir sannlega að segja yður. Pétur Einarsson kvaddi þetta jarðlíf 20. maí 2020 og var að hans ósk haldin viðburður þar sem líf hans var fagnað og hann kvaddur á þann hátt í hans anda.